Welcome back to the YouTube channel of Malawi and Cameras. Akulu aba tipasana bantuma update amene angochitika. Pali maiko ena nkhondo iyi okay, most of the countries maiko ambiri akana kuti iwo ndithu sakulolera nawo komabe still ena kumalowa ndi chamutu kulowa ndi akata ngolowa tifata tingopanga bla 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 koma actually akulowelera ena achirokanira kuti nope ifeyo makamaka takana. So kwa amene akanawo okay ndepala ena amene alowawo ngakhale alowa nchamutu zosalala ayamba kale kuziona. Chabwino tiyambe ndi Spain completely inena kuti nkhondo iyi sitikulowera nawo, and the attack ya Donald Trump ndi Netanyahu kupanga attack dziko la Iran, attack imeneyi ndi yosaloledwa komanso ndikuononga malamulo a dziko loyima palokha. Chabwino Trump atamva izi anakwiya ndithu ndipo anapanganso chiganizo yoti I think asiye kupanga business ndi dziko la Spain. I mean, why apangire force to move Trump? Chabwino amene Trump nditipite ku dziko la Italy kumene ku capital city yake ndi Rome. Dziko lofunika kwambiri especially mu Christian world kwa akatolika makamaka. Dziko lofunika kwambiri anthu ndithu amapita kumeneko ndithu kukayendera kukaona historical places and zambiri mukudziwa kalenso niyo. So ndi malo olemekezeka ndithu. Dziko limeneli prime minister wa dziko limenelo Meloni iyeyo ndithu wakana zojoina nawo nkhondo imeneyi, ndipo ananalo kuti ife sitili involved, sitikujoina nawo menemu, komanso tikupanga condemn zimene achita America komanso Israel pophwanya malamulo a sovereignty ya dziko la Iran, kwaphwanyira malamulo kandi attack imene ili ya yosavomerezeka. Imene ndi Italy tu imene. Chabwino tiye tipite ku mango France imene ili friend wa America. Chimozonso Italy ndi friend wa America. Komano France itakhala inaganiza kuti ingolowa chamutu like isaonekera kwambiri, ndio inayankhula kuti ife makamaka nkhondo imene iyi sitikulowa nawo kumano tifuna tingopereka chitetezo. Ndekenako anakwera chisitima chawo kukatsikira ndithu ku Iraq ndi asilikali awo ndi zida zawo awo ndi chitetezo. Kufika kumene kuchako ndi amatenga magulu ena amagulu ngati makhuzi aja amene amagusira ntchito ndi Americans aja amatchedwanso kuti zifwamba za Chisilamu, ndi tsopano nkumapanga ma training ku Iraqiko. Alo anthu mabalaks ena nkumapanga nawo ma training ati kuwatrainisa anthu chitetezo akuti. So nokhaso mutha kuona kuti akulu mawu aja omati awanafera zaini mudzafera zaini ndi amene achitika kumeneko. So kumeneko ndithu kuliso gulu lina limene lila losapota Iran limachita kuti I don't know if the pronunciation ndi wanese bwino koma amanena kuti a sharp cab. Adi sharp cab, I don't know pronunciation yake. A sharp al-cab
gulu limenelo linaso limenelo akuti limeneli ndi pro Iran, gulu limeneli limasapota dziko la Iran. So iwo wachimana panga sanavurikana nazo yayi, anachenjeza kale then anango atumizira ma drone kupala kisikupene kujako mokuti chief warrant, chief wankulu ndithu battalion Arnold Frion amene ndithu waphedwa komweko. Anthu okwana 6, asilikali okwana 6 aku France AI avulala ku dziko lija la Iraq. Tanaka kuti Iraq ndi neighbor wa Iran. So I mean chiwathandiza anthu asilikali ndi chani, mufuna chani, right? Mufuna chani? So yeah, kumene kundithu kwabwera maboba amenewa, so apolisidwa. And Emmanuel Macron, president wa dziko la France, wapanga condemn this attack. Yeyo wanakona kuti this is not so good. We only came here for sorry. Awasiza bwino zimezi iwo anangoboya kuzapanga awuzapanga counter ati kuzango test out terrorism. For example, ati kufuna kuatrana trainer ati cholingo chota zipanga akwanitse kuma kukwanitsa kupanga kuziteteza kuchoka ku terrorism uzifamba. So the question is, inu ku Iraq mukaraniko, inu ya France ku Iraq mukaraniko, France na yoso France na yoso imafuna izukela Trump, imafuna izukela America most of the times, imafuna izukela America ndikupanga zinthu iyoyo nkubisa langa sinapanga ndiyoyo. France man in a chair, he's a silent killer, silent manipulator. Amafuna kupanga zinthu ndiye kukala ngati kuti sanapange ndi iye France mene. Even ku Iraq yetu kucha France nabiza yomene kukapha Gaddafi, France ne patop ne kucha France mene toyipa kwambiri. Mugara niko mene koko azinzano wose maiko wose awana kuti tente gwisencho diplomacy tigwise ntchito kukambirana kuti zinthu ziti. Inu njotenga zedo ngobo yawo mune ngati kukambirana kungatha ndi choncho. So yeah, anafera zayeni nkhanakete mene kono sizikukhudzani mwafera zayeni. So yeah, that's it. Izo nzimene wafati gawane ka update ka mango. Guys, thank you so much. Mlawi and cameras.